Welcome back to our channel. Merry Christmas everyone. We need to Christmas special atan kan injay rontilan kan tu mga kan manrua injay na kan manrua te hi aho meya noodles bur cup noodles chin te chuanin hey pizza box kami carton box ang chi te katauta Christmas tree ang te le gingerbread man ang te siam te ania din enge buara shui kha kamang na saboka buara shui te bume nga ta hian injay huna chuanin chu tiang ho chu I rontilan katum do na I Christmas atan lel thar lo piang chibai buk na tan kan inte kan ti thiang limin kan chei moi ve a kan thiang tokin amai ro chu poi mo bera chuan kan thin lung poi mo bera kan ril ru ngai to na mi dang ta namal som na le mangai na lan chwatir kha apoi mo bera chu Christmas ina aken ngei po ania kan in chei te kan ron tilang ve do na kan in chei na te hi man ro ho te manga thil lu le man to le khatia ka nga sen so ngai ang kha ani lawa mai ro chu mani ina thil TV na sa tangaya ka man law mema pakhat te ten thil te kati china chuan tikhan atopa chuan tiang hian ron chok ve ni kongai takin atop thlengi min law en sak don nia ka siam dan te le khatiam khachu karon soi to lawanga amai ro chu nge in law en atang khanin in law mu thei don nia Christmas lim takin in zawain chibai kan buk ve ka chu Merry Christmas e chuanin le lok I subscriber te in the vai ne na lom thu kan soya ke ni engma ni lo kan channel te min lo subscribe saka tin min lo en sak china like te share te min lo ti sak china kan lom ma in ne na lom thu kan soya tin hun lo lakal zel to rain support na kan mamo do na view lam panga te khan chan min lo lak pui le ula ti kha ka som du chewa ai tha a ron ti zel kan tumanga tin chu ba ka chuanin enge mani giveaway te le chu tiang te po chu la ti chhowe zel kan tumanga tuna chuanin kan la ti chan ve te a 10k kan tling ve che pa chu tiang huna te po chuanin enge mani subscriber te pol te ti tur giveaway thil te po kharon ti kan tum don ani engpo ni se voi ni tan chuan Christmas lim takin in lo mga kumthar tam takin kanin bule cheu don nia video min lo thlir sakin in lo enjoy cheu don nia
Bye.